Qaawa' Dios. Mas us naq toxaakuy li xaqam ke chiru naq sa' ruuchich'och' xaqxoqat chaq junaq oob' oor, waqib' hora. Pe'yaal k'a' xe'lub' sa' 15 de septiembre? Xe'xtikib' sa' 13, 14, 15 xe'xraq li xninq'eheb'. Ma xe'lub' xb'aanunkil? Pues k'a' xe'xto'ni x'uniforme, xe'xloq' x'uniforme. Pero a'an tib'elej. Kama' naq wi' traj li Yos qik'in sa' musiq'ej. Pero naq naxye qe li Qaawa', tiqib' aawib', ink'oxlaq we hermano Efraín, chan ink'oxlaq wan. Chan ru taatiqib' aawib'? Tatsumlaaq li yal laq'lo'kat rik'in aawixaqil. O sea, la cociner qaye chi kama'an, moko aasumaatin ta ixq a'an, a'an aacociner. Toj b'ar pe naxk'ul cho'q rixaqil li winq li ixq? Nasumla. A'in si aawixaqil ut aab'eelom li chunchu chak'atq, li yokyo chak'atq. Naab'al wankex alquiler anaqwan ya alquila yookeb' re li pori ixq. Jo'q'e xraj xkanab' xkanab', jo'q'e xraj xjal li ru. Moko aawaar ta li Dios. Oxb'il li qawaar sa' tenamital, se renta cuarto, ay patz'aq jo' nimal li po. Kukama' ta li ixq chunchu chak'atq a'an re laakamik chan li Dios. Xam naxk'e li Dios pe'yaal. Li waatin chan chanchan xam. Nak'atok chan. Chanchan martillo chan. Chanchan li martillo li waatin chan. Qayehaq wi traj tixwa' chi martiiy sa' jolom, ink'a' taakeek'a. Ma taye ango xkeek'a ta machaqat. Ra nanaq wi' li naxye li Dios. Sa laach'ool. Ma nakanaw li Qaawa' taxtenq'a laa'at? Jo'kan naq matlub'. Sa' xch'ool cho'q re Mano Florindo, xiwe chanq'ela. Pero xye li Qaawa' maji' wan, porque wan algo naxkawresi Dios. Mat-elelik, hermaan. Laa'in, b'ar wi' nikine'xb'oq, kama' xye li qhermana Alicia, wi ak chapcho'kin, maajun wulaj chi tinchap junaq. K'a' k'a'ut? Chan pa ru xye li chaq'rab' xqatzol? A'an chaq'rab' naqatzol. Eh, chaq'rab' naqatzol. Por eso Dios xyeeb'al li Qaawa' Dios naq qakawresihaq qib' porque chi seeb' chaq li Jesucristo. Ut li yookat xb'aanunkil wank ta sa' xk'ajk'amunkil pero le' taqe'q. Matxik sa' xb'alb'a xb'aan. Matxik sa' xb'alb'a. Sa' xch'oolaj cho'q reheb' laj wajb'anel, Dios tik'ehoq xmetz'eweb' xkawilaleb'. K'a' naqanaweb' iru, pero sa' xk'ab'a' li k'anjel naqanaw iqu sa' xk'anjel li Dios. Nekexinra chejunilex. Wi tin'ok ta raj kiraj aatz'eqtaanankil, yatak'a' xtz'aq ayookin. Naab'al laqat ma tinxnaw ut tintz'eqtaana. Wank karab'ib'aal laj tza, hermano. Wank mi mejor amiga, mi mejor amigo chaqat re. Ah, no, puede ser que toon laj tza. Xaye re, kami b'an xkoho chikan. Por eso maak'e cho'q aamejor amigo, amiga li chunchu chak'atq, porque tib'elej chan li Biblia. Ani pirk'a la palto? Ma yaal nekeye? Ha? Ut k'a'ut naq ink'a' naqaatina junelik? Qayehaq kiwan raj aamejor amigo laa'at hermana Yamilet. Pe'yaal koksaak ex mensaaj. Pero yookat ma xatxorok, ma xatwulak sa' ha'. Porque a amiga. Ut naq ink'a' amiga ma taaye re chi kaman? Qayehaq qak'ehaq b'ayaq chatib'. Porque a mejor amiga. Nakak'e compartir li k'a'ru nakawaj. Kama' naq kitraji Dios sa' qayu'am. Qak'ehaq compartir li nareek'a li Dios sa' li choxa ut porque naxye chi jo'ka'in, jo' nasaho' inch'ool, texsaho'q ajwi' eech'ool laa'ex sa' ruuchich'och', chan. Ma ra xch'ool li Dios? Ma nalub' li Dios? Ma traj xch'aat? Chan naxye li Salmo? Ink'a' nawar chi moko nachal xwara. Naab'al neke'xye, ma tinrab'i tik li Dios a la un de la mañana mare xwar. Maakomon chi wark. A las 5 de la mañana ma tinrab'i Dios, tatrab'i porque a moko nawar ta chi moko nachal xwara. K'a'ut pe naq xink'ul be aj elq' li i? Laa'at at yookat chi wark, pero laa Dios a'an k'a'. Wi yo'yo laa Dios, yo'yoqat sa' musiq'ej. Jo'kan naq chap laa Santil Hu, hermano. Maji' nin'ok k'in prédica, jalan ki li qaprédica, ki teeraj pues. Chineb'aq jo'q'ehaq. Amén. K'a' hermano. Jo' xye li xrab'in li Qaawa' Dios rik'in li Santil Musiq'ej, hermano. Yalaq ani, yalaq, yalaq ajwi', maa'usut tinye, tin'ok k'a publicar, tineeb'oq k'a'. Ka'ajwi' ninchunub' wib' sa' li wochoch xk'a predicar, xk'a predicar. Moko ka' ta wi' naq aj ewu taq chinaj ink'a' tiene que tink'e predicar sa' wochoch. Aran chunchukin junelik neke'xye, k'aru emisora a'an? Moko emisora chuy sa' xk'atq inch'aat wankin. Ut laa'at k'aru nakab'aan xk'atq aach'aat laa'at? Ha? Ma sa laach'ool? Mi casa y yo ma se'tem kixye k'a' rochb'een li wochb'een li wochoch chan malaj linna' linyuwa' linfamilia qak'e xloq'al li Dios chan laj Josué. Kokaq ta wi laa'at li familia hermaan tz'aqal b'antiox re li Qaawa' naq neke'xxuwa ru li Dios. Wulajeb' chaq ewu. Wulaj wanqeb'. Jo'kan naq maajun twaj chik hermaan b'aanmaq usilal. Eh, nawank naq wanqex xwotzb'al li sahil ch'oolej li kixb'aanu li Dios sa' xb'een linyu'am. Wank xfoot sa' incelular naq nakil chanchan rik'in naq ewer xk'ulman k'a'ut porque ra ex hermaan. Xinyal xyajelinkil li neke'wil chaq b'ar nintijok chaq rik'ineb', xk'e chinyal li Dios. Por eso naab'al sut laa'o aj tijonel nokootitz', nokoolub'. Hermaan maji' ut naab'oq chaq toj lub'lukin, toj maji' nawaj aatinak ut li jun ayos, ayos hermaan ut laa'o maak'a' naqaj wi'. Eto li Qaawa' naq xk'e chi qayal aniheb' a kristiaan a'an. K'aru xtib'eleb'. Pero naq li Dios naxk'ut lix wankilal, truuq qaye naq wan Dios a'an si nak'irtesink porque a'an Dios sa' choxa. Jo'kan naq wan li b'antioxink sa' li waam laa'in. Wan ta xe'x'ilok re, wan ta xe'x'ab'in re, k'aninaw k'aru xaye, mare ye us ajwi', mare chankat, us ajwi' xtojaq rix aran. As Dios tob'tesinq aawe. Jo'kan naq okaqo rik'in raatin li Dios, hermano. Hebreos capítulo 6, versículo 11. Hebreos capítulo 6, versículo 11. Tqaraq rilb'al sa' li versículo 12, wiib' ajwi' li versículo taaqil. Laa'in moko najt ta nink'e predicar. K'a'ut? Porque re naq li aatin tqab'i, qak'am b'ayaq sa' qach'ool. Wi tink'e raj ki jun oraq junaq raatin li Dios, hoon nakatwar hoon kutaawab'i ta chik hoon. Pero wi rik'in li kach'in tqaye, Dios tatxtenq'a. Ma xataw hermano? Qilaq sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej, Santil Musiq'ej. Ab'i naxye. Naqaj chan naq chejunqalex teek'e eech'ool chi xb'aanunkil li usilal chalen toj sa' roso'jik lee yu'am. Chi jo'kan teek'ul chi tz'aqal lee k'ajk'amunkil li yeechi'inb'il eere xb'aan li Dios. Ink'a' naqaj naq teewiib'a eech'ool, chan. Cheb'aanu b'an jo' neke'xb'aanu li neke'paab'an chi anchal xch'ool. Ink'a' neke'titz', neke'xkuy ut neke'reechani li yeechi'inb'il xb'aan li Dios. Ma xawab'i? Anaqwan si. Chunub' aawib'. Wi ta raj too'ok raj chi aatinak chirixeb' li xe'sik'e' chaq ru xb'eenwa, maajun sik'b'il li ru raab'il sa' ruuchich'och' chaq junxil. Maajun. Eb' li sik'b'il chaq ruheb' junxil hermano, qayehaq laj Elías. Laj Elías hermano, k'a'ut naq x'eelelik sa' li tenamit wan wi'? K'a'ut naq x'eelelik laj Elías? Xkoho. Pero moko yal xxuwak ta kikamk ink'a'. Moko tqaye ta laa'o, ah, Elías xkoho, moko tz'aqal yaal ta naq profeta. Es que li Qaawa' kixye re, maji' xq'ehil tatkamq. B'ar tatxik? Ayu sa' chaqi ch'och'. Ayu aran. Ani pe xk'ehok xwa ruk'a'? Tz'oq. Inyaq aawe. Chan ru nakekil la tz'oq laat nanume'? Ma nakara tz'oq laat? Ha? Eb' axul a'an moko moko tqatiw ta yo sa' imk'aj eqe. Ut xe'k'anjelak chiru li Yos, xe'xk'am xwa laj Elías, q'ela, wa'leb', ewu, neke'rupupnak chi xik li tz'oq ut laj Elías chunchu b'enipek royb'eninkil xwa. Ma xako'i? Ani po nak'ehok aawa laa'at anaqwan? Ma nawulak junaq li tz'oq xk'eeb'al aawa? Pero k'a'ut tab'a naq maak'a' rusilal li Dios naqil? Wan jun qach'a'ajkilal laa'o mismo naqach'ik qib' sa' ch'a'ajkilal a'an. Porque wan jun li aatin xye li Jesus, junaq li mutz' chan moko truuq ta xb'eresinkil junaq rech mutz'il. Porque wi taat'ane'q li jun chan, t'ane'q wi' chik chirix a'an chan. K'a'ut? Porque mutz' li yoo chi k'amok re. Ut tinpatz' aawe, ma mutz' li Jesukristo? Ink'a'. Pero k'a'ut b'i naq laa'o mutz'o? K'a'ut? B'ar wank li qamutz'il laa'o? Naq naqil li qahermaan, naqaye, Moko aj k'anjel ta wole', moko ralal ta li Dios wole'. Ani, ani yoo chi yook re a'an? Li tib'elej. Porque li tib'elej tril li, li, li wankat wi'. Pero yo xyeeb'al raatin li Qaawa' Dios chi jo'ka'in, Naqaj, chan laj Pablo reheb' laj Hebreos, naq teek'e eech'ool chejunqalex. Chejunqalex. Jo' xinye aawe sa' xtiklajik, la amigo sa' ruchich'och' moko re ta chi junelik a'an. Moko re ta chi junelik. Yal taak'e reetal naab'al neke'xye, Ak xwochb'eena wale', xinnaw chik xyu'am ak wale', xwochb'eena hermaan wale', ay, yal ninse'aj chik anaqwan. Entonces, k'aru pe'yo li winq aawe? Yal xk'eeb'al reetal anihat, pero li Cristo ink'a'. Por eso xye laj Pablo, naqaj naq chejunqalex laa'ex teek'e eech'ool, chan. Entonces, purara naxye naq maakil hermaan chunchu chak'at, maataaqil hermaan chunchu chak'at, maataaqil aj k'anjel wank chak'at. Jo' xe'xb'aanu eb' li tenamit sa' xyanq laj Pablo, wan chi jun li apóstol. Ah, laa'o chirix aj wali tooxik. Laa'o chirix a'in tooxik. Kixaqli laj Pablo kixye, ani teetaaqi chi jo'kan? Ha? Ani put teetaaqi? Wan neke'xik chirix aj jun ut wan neke'xik chirix aj jun chan. Ma wankeb' aj k'anjel kama'aneb' anaqwan? K'aru nakaye laa'at? Ah, eb' Efraín tz'ux xch'uuteb' a'an, laa'o toxitaran, laa'o qach'uut, le' wank qach'uut laa'o, laa'o ink'a' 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 ink'a'. Entonces kichal laj Pablo chi xyanqeb', ani put neketaaqe? A'in li qach'a'ajkilal sa' ruuchich'och' anaqwan. Wi ta raj laa'in tinsik' ru b'ar tinxik, ab'i tinyaage. Naraj naxye naq toj wank kilob'aal sa' li tz'aj. Porque wi maak'a' li tz'aj, hermano, sa' li qach'ool, sa' li qak'a'uxl, wi a'an li Kristo naqil, moko tqatz'il ti rix ani aj ik'in tooxik. Wi ta chi sa' Católica tatxik a predicar. Wi ta chi sa' Carismática, ayu. Ayu. Maasik' iru li b'ar tatxik. Xinyal malaj id a todo el mundo a predicar el evangelio. Ayuqexan. Li ninwulak sa' carismática a predicar, hermano. Ninxix a predicar sa' carismática. Maak'ulub'. Xk'ulub' li Dios aatinaq chi rik'ineb'. Ma, ma truuq tintijok rik'in junaq aj Católica? Truuq. Truuq, hermano. Trix xwankil li Dios. Porque rik'in milagro trix paab'ank li winq li ixqan. Pero kilaw tqaye, ah, hermano, laa'o moko wank ta qalesen chi xik aran. Porque kitnaw in pastor chin xik ajwi' mijla taj paab'anel, mas us ink'a' aatanak. B'oqomaqeb' li katikist, b'oqomaqeb' laj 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 ch'uut, a'anaqeb' eeb'oq, laa'o k'a'. Ut tzora li Dios tra raj xk'utb'al xwankilal aran. Por eso maataaqi junaq hermaan chi moko junaq aj k'anjel. Taaqi li Jesucristo. Li maajun xik' nawil, hermaan. Wan tana aatin inyaal we, pero moko re ta xik'al aawe re b'an naq tat-usaaq laa'at. A'an sin inye. Moko tinye ta aawe naq ah, xb'aanuhaq tana li hermaan, ak re aj kib' chaq tiene que twisi maak sa' inb'een laa'in. Chejunqalex k'ehomaq eech'ool. Yal teeril aj Biblia aran sa' li Miqueas. Maa'ani aj ik'in teek'ojob' eech'ool chan, chi moko rik'in leeramiiw, chi moko rik'in na'ilok tenamit chan, chi moko rik'in li nataqlank sa' tenamit chan, chi moko rik'in leerixaqil chan. Li natz'eqtaanank re junaq chan, mismo sa' rochoch chunchu chan. Chan la Santil Hu moko chankin ta laa'in. Ma aajel ru atz'eqtaanaak, hermaan? Aajel ru ajwi'. Jo' naxye jun li b'ich, naxye chi jo'ka'in. Un día orando le dije a mi Señor, tú el alfarero y yo el barro soy. Amén. Hazlo en mi vida a tu parecer. Haz como tú quieras, hazme un nuevo ser. Naxye, me dijo, no me gusta, te voy a quebrantar y en un vaso nuevo te voy a transformar. Pero en el proceso te voy a hacer llorar, porque por el fuego te voy a hacer pasar. Pechata chaska la mejor amiga. Ay, si iskanda. Ay, si iskanda li mejor amiga. Xextakchi, xexmalaqi, xexmaq, chikulis mari. Ana kanawki, mare achaab'esinkil Dios ma laawamiiw chaku. Mare nakatext'al, mare nakatexmalaq'i, Mare a'an neke'yehok re matxik. Mare neke'yehok re matb'aamnu chik. Eto li Qaawa' naxye mejor kisihaqeb' a ixqawinq chixk'atq. Usta naraj trek'a, pero tiene que tkanaaq xjunes. Porque re naq tzol li wank ut twulaq kik'in cha li Dios. Tzol li wank aajunes. Tzol b'eek aajunes. Porque Dios xyeeb'al li Qaawa' chi jo'ka'in, naqaj naq chejunqalex teek'e ch'ool. Ma xekomi? Ah, wachik a la sumatin tolto chak'at, moko chik ta jun eere cha li Jesús, moko xik ta eere se wiib'al xpoor chan. Qayehaq, jun li pastor ma tixik sa' wiib'al. Ah. Qayehaq naq pastoraqat laa'at wan aasumatin pero sa' wiib'al naq teek'e ch'ool. Mare sa' xraqik naq mare ak kamkaq re o ma ak ura li Kristo tch'inaq xch'ool tkanaaq jun cheek li jun. Por eso maawil laasumaatin k'a' naxk'e xch'ool. Maawil laawixaqil k'a' naxk'e xch'ool. Maawil laawalal k'a' naxk'e xch'ool. Maawil laana' aayuwa' k'a' naxk'e xch'ool. Anaqwan chan laj Pablo, tz'aqalaq li yajel a'an naq nekeril eerib', neketaaqe eerib' chan, tz'aqalaq k'ehomaq chik eech'ool anaqwan chejunqalex chan. Chejunqalex. Moko wan ta ina prédica xinkawre chaq k'a. Naq yo chi b'ichank li qermana Olivia. Kixye moko wan ta taak'e predicar. A'an taaye. Pues a'an li yookin xyeeb'al wi xinchap tinye. Porque li Dios naraj xk'eeb'al jun aana'leb' li chunchu'kat tayi'. Yaal naq naqach'e hermana Alicia, pero maajo xut hermano tinchap pero choq tz'aqal li amich naq a li nink'a' ut ink'a' ta sa' kichkaman. Porque sa' jun kutan k'a' chi te'richb'een, ye xe'xtaw xch'a'ajkilal xe'xjach rib' li hermani. A'an neke'xye qe. Mas us naq aatina, tinraatina, tatwaatina, tinaawaatina, yo'qeb' chi uub'ej. Qak'ehaq qach'ool. Ut naq tixtaqe junaq, mare ch'inaq inch'ool, ah, ch'ina ch'oolkex kakilin. Entonces naq naxye, yo intaaqenkil. Por eso, hermano, meetaaqe eerib', hermano. B'aanumaq usilal, meetaaqe eerib'. Wan neke'xye, ma chik aawe sa' Paraíso 2? Ah, xik we. Entonces xik we. O naq ink'a' tatxik, pues k'aj ki. Amén. A'an ayajel a'an moko naraj ta naril li Dios eerik'in chan. Kitraj teela'alaqex xk'ulunk hermano texik chik k'aru teechek'e ganar. Maak'a'. Mare tatxb'oq ajun. Yo'o hermano, chikix chat yo'o anaqwan. Mare chi masaj xch'ool ajun. Toj twaraj hermano, toj twaraj loq'onink sa' domingo, toj mas sa neke'k'ax xam chan. Ut ajun yo yo'o, yo'o. Amén. Chanchan ta junaq ch'ina k'uula'al li taach'ili, k'a' nawaj xik a mamá toj wank ilok televisión laa'in, k'a' yo. K'a' ta xye li alalb'ej ye nekechik. Kama' naq meetzol eerib', hermano. Porque li Qaawa' naxnaw chaq li qach'ool. Dios xyeeb'al, k'a' pe ru tqatzol kixb'aanunkil li naxye li Dios? Usilal chan, usilal. B'ar wank usilal? Qayehaq laa'o aj k'anjel, chan ru usilal a'an? Qayehaq xexb'oqe'k. Xexye re, hermano, wank jun ayuno texchalq. K'aru ayo hermanan Dios xb'arki jun usilal aawe. Wi tatk'ulunq, bendición chaq aawe. Pero wi ink'a' wanq aran. A'an jun usilal. Naq xexqach'utub' a'an jun usilal yooko xb'aanunkil. Re jukunkil chaq choq re li Kristo. Moko re ta eetiikisinkil, moko re ta eetz'eqtaanankil, moko re ta eerilb'al ma neke'xk'e xch'ool ma ink'a'. Jun usilal yooko xb'aanunkil. Por eso ku taawoyb'en taatojb'al arin. B'ar nachal axk'e aakobrar k'anjel rik'in ajwi' amigo rik'ineb' li ak xe'k'i. Ah, le nink'e cobrar hermano. Dios toq'ob' aawuk'an nink'e cobrar Dios. Mink'a' nekek'e reetal pero xiikix rey saakux katraqe sa' laa sa' raj chi ma te'xloq' aab'aan tiene que te cobrar. Naxye, maraj yaal ajwi' chan, maraj yaal ajwi'. Ani xyo'ok re, ma li musiq'ej ka, a'an arichb'een. Por eso laa kichb'een ma tatxtenq'a o maraj tatxt'an. A'an li wank k'am chaq. Pero li qixb'een li wale' sa' choxa ut wank jun qichb'een sa' qaam. Ani xk'ab'a'? Santil Musiq'ej. Ut a Santil Musiq'ej a'an tixyaak re anaqwan yo'o, anaqwan tooxik, ut talolok'e tiyan ke tooxik. Pero mare la hermano de, ma tooxik te ban hermano, ma te la que compañero tooxik. Naxye, ah, ya ko rin mamá y papá, nas Kitaqla chaq inpasaje inpapa Estados Unidos tinxik. Wi ink'a' pues kanaaq tana aran, k'a' tooxik. Pero wi li Santil Musiq'ej li wank qik'in, qak'e chi taqlank qik'in, ahí sí. Wank jun li winq aj Eliseo. Maa'ani xtaqla ra winq a'an, ya kiril li wankilal rik'in aj Elías. Kirataw. Ma kik'oxlak xkanab'ankil rochoch? Ma kik'oxlak xkanab'ankil xnegocio? K'a' xko'o. Por eso li wankat arin, k'e aach'ool. Mayat wank li sa' xk'ab'a' naq toj wank laawixb'een aye. Mayat wank. Maab'aan na'leb' a'an chan li Dios. K'e aach'ool aajunes chan. Sik'in aajunes chan. Chan li Dios. Wank neke'xb'aanu, anaqwan ke'man yo'qo ula'ani chi tatxik chiwix, tatxik chiwix porque tiene que tatxik. Ut jun mare nayaab'ak Qaawa', tiene que tinxik chan, tiene que tinxik. Rachisana xkonaril chaq tem chirix ma tinxik ta ki maraj tinkanaaq pero tiene que tinxik. Sa laach'ool k'a' ru xkomon naxye yookin chatak chi xaatin Dios ku ku xatkil tink'a' takuy inmaak. Chi jo'kan chan teek'ul chi tz'aqal leek'ajk'amonkil yeechi'inb'il eere anaqb'aan xb'aan li Yos. Wi taak'e aach'ool mana Alicia, qayehaq re laat. Mare wankeb' aamejor amiig junxil chaq. Ut mare xakanab'eb' malaj xate'xkanab'. Pero kixye, xine'xkanab' a'an neke'k'aw xkawil inch'ool, a'an tz'aqal neke'k'amok we sa' k'anjel. Tento xinkana injunes, k'aru tinb'aanu? K'e xkanab'ankil. Wan neke'k'ay. K'a chik k'aru tinb'aanu? Yal sa' xk'aw chik naq xinkole', ok naq wankin aran. Mare tz'ap re pueert chiwu naq xeb'inkanab'. Ma tz'ape'q pueert chiwu naq b'oqb'ilat chi tz'aqal re ru? Pues k'a'. K'a' K'a'ru li nakawaj rik'in li Dios? K'a'ru li yeechi'inb'il aawe xb'aan li Dios laa'at naq yoo chi k'anjelak? K'a'ru yeechi'inb'il aawe? Qayu'am chi junelik. Wi nakawaj aayu'am chi junelik, b'een aajunes sa' paab'aal. B'een aajunes. Wank jun xe'xtz'eqtaana xch'utub'ankil qib' chi kama'in. Te'xk'e cho'q xna'leb' aj tza, chankeb'. Ku xna'leb' taj tza a'in, xna'leb' li Santil Musiq'ej. Li nayehok re chi kama'an moko nawulak ta chiru rilb'al xhermaan. Eh? Neke'reek'a naq santeb' a'an, ah, laa'o sik', ah, wi kama' toj chipon neke'ch'utlisi rajlal. Ah, maak'ul li sachk. Qayal nakowulak Cero Kema, nakohe'xtz'eqtaana, hermano. Nakohe'xtz'eqtaana. Neke'xye naq qaq'eqiyos chaq a'an taawab'i. Laa'in sa' viiv ninxik. Aran xko' laj Noé, aran xwulak chaq aj Abraham, aran xtaqlaak laj Moisés, aran xtaqlaak laj Elías, aran xwulak chaq li Jesús. Kukaj ta sa' templo ink'a'. Naq kixxaqab' rib' li Jesús sa' li tzuul chan, Chan pe ru x'ilok li raq' li Jesús? Xsaqsaq jo' chan nalemtz'un. Kijala li raq' li Jesús. Inyaq aawe, hermano. Ma xtijok sa' junaq li templo li Jesús? Ah, b'ar xtijok? Sa' xb'een li tzuul, rik'ineb' li yaj sa' b'e. Aran xye li Qaawa', Yalaq b'ar teeyaab'a ink'ab'a', aran texwab'i. Moko taaye ta, Hermaan, teq'ahin chi tijok wayakin sa' ch'a'ajkilal. K'a' ta tb'aanu laa hermaan? Us xaq hermaan, la kiri on li tzuul chawix. Xchapb'al xwa x'ok chawix. Xtaw xna'aj. Hermaan, k'a' chi nikul li rahilal, hermaan. Laa'at laa'at tz'aqal nakat'oken chiwix. Us hermaan, tijon aran, leon intijok on xsach sa' xch'ool xwar. Il li Dios. Qilaq li Dios. Versículo 12. Ink'a' naqaj naq teewiib'a eech'ool. Ma xwab'i? Ink'a' naqaj. Moko naqaj ta. K'a'ut naq ink'a' naraj laj Pablo naq taawiib'a laach'ool? K'a'ut? Naxye jun li b'ich, li santil evangelio qarab'a. Li santil evangelio qarab'a. Li santil evangelio qarab'a xb'aan li Qaawa'. Li santil evangelio qarab'a. Naq xatb'oq sa' li Kristo sa' li evangelio, a'an jun aarab'al. A'an jun aarab'al. Ma waraab'al ta naq laa'at, ah, pastor wa nintaaqi laa'in, ah, si, ah, si nintaaqi. Pero pastor walek, ah. Meewiib' eech'ool chan qe li Dios. Cheb'aanu b'an jo' neke'xb'aanu li neke'paab'an. Chan naxye? Chi anchal xch'ooleb'. Tachalq hermano. Amén. Waranin hermano. Hana ilwaj hermano. Os hermano. Chi anchal xch'ool yo xb'aanunkil. Por eso b'ar tatxilaat. Kinekawaj wulak kama' xinye ewer, li xpuertil li choxa wank kab'laju chan. Naqaj raj wulak, naqaj raj b'aanunkil milagro jo' aj Pablo, jo' aj Pedro, chi jo'k'ihal xe'xb'aan chaq li profeta, naqaj raj wulak jo' a'an. Pero moko toowulaq ta wi laa'o k'a' kaw qach'ool sa' qapaab'aal. Hermano, xninqa raj li don wan eerik'in ex tenamit. Li don eerik'in ak qe qe naq xooyo'la. Pero k'a'ut naq ink'a' nak'anjelak qik'in? K'a'ut naq ink'a' yoo chi k'anjelak qik'in? Porque ya yooko ajwi' xtaaqenkil qib' taawil. Tzolb'il la yooko xb'aanunkil. Laa'in hermano, maak'a' intzolb'al rik'in xk'a' predicar, maak'a'. Ut xinwulak ta sa' junaq tzoleb'aal. Kami, kami taak'e, moko chankeb' ta ke. Xintijok, xinpatz' re li nak'ehok na'leb' chi tz'aqal re ru. Kama'an yal jun sut, hermaan. Nawaj raj ani junaq pastor tinxb'oq, Hijo, ¿cómo estás? Chan raj ye. Maajun junaq pastor nikinixb'oq. Tan siquiera junaq llamada equivocar, jular kayos, dijo un pastor chaq k'a. Pero laa'at li nakatra la pastor, junaq pastor na'oken chakix ra, ab'in chiru. Porque wi tatch'iila, Es que tra naq ink'a' taak'ut aaxutaan. Naab'al neke'xjal x'igleeseb', Qapastor a'in mas josq le' chi tinxik, pe q'un b'e qawa' Pedro, pastor nanakil, aranaq chik inxik, chan. Q'un b'e a'an, porque najnaw naq jalan na'ilok aawe, pero tatwulaq aran hoon ajwi' nakatch'iila chqa'un. Qaye raj laa'o, a'an li Dios mas josq'. Xikaqin k'in aj tza chaqat raj. K'aru tk'e chab'aan aj tza? Chixjunil li mausilal toxaatzeka chixjunil. Us ink'a' nakawaj, wan neke'xxa'wa rib' taakil. Ay, yoko xk'ab'a sahil chan, pero taawil sa' lajeeb' hora otyin li kook chi xa'aw. Yo xtojb'al li rix. Pero a'an sa' xb'alb'a taaxik. Pero wi laa'at, hermano, taawil tz'aqal li Kristo moko sa' xb'alb'a ta yookat chi xik. Yalaq naxye li b'ich, li waam tarupupiq, li waam tarupupiq, taak'aj xtrompet li Dios, li waam tarupupiq. Jo'kan naq, chi seeb', hermano, nakooxik sa' choxa wi tqak'e qach'ool. Wi us ajwi' yooko, wi ink'a' wi yooko xsik'b'al ani naqataaqe. A'an li ch'a'ajkilal xril laj Pablo rik'ineb' laj Timoteo, xk'ab'a' laj Hebreo. A'an xril, a'an xk'e reetal. Moko ak jun, moko toj xtikla ta jachok ib' hermano, junxil ak wan chaq. Junxil ak wan chaq jachok ib'. Por eso, maak'e junaq aagruup laat porque jun ajwi' qaDios taawil. Maak'e junaq aagruup, hermano. Laa'o jalano wi laa'o ak naqanaw chu nokok'anjelak. Ma jalan b'e laa k'anjel chira wi' lay? Ay, xb'alaq'inkil ak yookat. Chap aaBiblia, lek'e leer. Jun hoonal xye li xtzolom li Jesús, Jesús jun ch'uuteb' xe'qab'e chi tijok le' yookeb' chi sink maa'us aj musiq'ej chankeb' re li Jesús. K'aru xye li Jesús? Ah, ma ma yookeb'. Kuchanta kixye, wi eb' a'an yookeb' qaraab'al, naraj naxye qakomoneb' a'an chan. Qakomoneb' a'an chan. Por eso chijunilex xawaye hermano, kujalan ta li qaDios. Jun ajwi' li Dios yooko xk'eeb'al xloq'al. Wan b'eleeb' kixkanab' li Dios sa' qayu'am. B'eleeb' tz'aqal. K'e aach'ool chan. Chejunqalex k'ehomaq eech'ool. Wan chi neke'loq'onink anaqwan toj neke'xk'uub' chaq. Ma tatloq'oninq a'on? Eh, entonces qak'e sa' wiib'al. Wan neke'yook re xkama'an. Pero wi tinloq'onin anaqwan, pero toj tz'aj ru inkamik, mare tintz'ajni, ma achik re wulaj, entonces wi tinloq'onin toj wulaj tink'e. Amén. Wi taachap li Santil Musiq'ej, k'e xlesens. K'a'ut nakatreek'a Santil Musiq'ej? Porque wan li ru aawik'in. Pero que ya emoción ajwi', ay sí. Moko inch'a'ajkilal ta tk'ulunq li Santil Musiq'ej. Porque k'ulun chaq re li Dios chi xokok ut li Santil Musiq'ej moko tatxok ta wi ya emoción yookat. Moko tatxok ta. Wan nekajwi' waj neke'ok re chi xajok ut naq ma'i waj was wan chirix. Pero a'in ink'a' laa'in naweek'a xsahil li naxk'e li Dios, li Santil Musiq'ej. Por eso laa'ex li nekexloq'onin sa' musiq'ej, ma yookex xb'aanunkil laa ru nekek'e xloq'al? Ma yookex? B'ar wan li ru li Santil Musiq'ej wan eerik'in laa'ex nekexloq'onin? B'ar wan? B'ar wan li xb'een? Rahok. Xkab'il? Tuqtuukil usilal. Rox, sahil ch'oolejil. Xkahil, tiikilal. Ro'il, kuyuk. Toj jo, toj waq, toj kaahib' chik. B'ar wank kaahib'? Ha? Ilomaq b'e sa' lee Biblia. Gálatas 5, 22. Inyaq aawe. Wank jun hermaan xinxb'oq, hermaan chan. K'a' ta chik ru nawaj chan, k'a' ta chik naril li we li Dios chan. Xiikil niloq'onin chi sa' musiq'ej, laa'in tz'aqal aj musiq'ej. Entonces, aran xink'oxla. Puede ser que tatpisk'oq, tatxajoq. Ut naab'al neke'xye, maak'a' erchin xok mas ra sa xinraqe'. Dios. Taakil, taakil wulaj rasa nawakli. Ay, chan. Porque ya xraj. Ut moko yaal ta yo xyeeb'al, moko wank ta li ru rik'in li che'. Najirinak chi k'iik chi chihab' xpaab'aal, ye najirinlak chi k'iik maak'a' ru. Amén. Jesús maldice a la higuera, chan. K'a'ut naxtz'eqtaana li jun toon chi higo? Maak'a' ru. Amén. Pero maakanab' xb'aanunkil. Ah, entonces maak'a' yokin k'a rahom b'an. Ra. La sumatin, la ate nakatloq'onin sa musiq'ej. Maak'a' ye re. Weent xab'aanu. Porque aran neke'xye qe, maak'a' aj e li nakab'aanu. Ya naqab'oq sa' qab'een. Wank aakuyum. Kilasumatin xe b'aanu a'in. Us xaqat re. Kub'si aawib'. Wan li qayalb'al nachal laj tza. Por eso, b'eleeb' ru li Santil Musiq'ej li nak'ehok aawe chi xajok. B'eleeb'. B'eleeb', hermano. Kuyuk, chan. Ma nakatkuyuk laat? Dios, hermano, xwab'i xtikti' chikix tz'aqal inkuyaq xmaak ink'amku junaq xPepsi. Ma chankat? Hermano, we junaq Pepsi ko ina sa tiyan sinatikti. Dios, keto junaq aaw. Ha. Ma si crees, Alisa ra kushiti kele. Ma yaal yoko. Nara naxye toj paal toj wiib' qach'ool sa' qapaab'aal chan. Toj wiib' qach'ool ex hermaan. A'an a'in li ink'a' traj Dios sa' qab'een naq wiib'aq ta qach'ool, junaq qach'ool. Junaq aach'ool, hermano. Ma maajun wan x'enemigo aye'. Taqsi aawuq' li maak'a' enemigo, li maak'a' enemigo. Sa' tib'elej. Ma wan enemigo chixjunil? Xinye naq teetaqsi eeruq' li maak'a' enemigo. Tos li Dios tinye re, ma yaal ta b'an? Ma yaal? Naq ink'a' yaal nakatkaqo'. Nachal aatiqob' porque yookat chi tik'ti'ik. O naq yaal nakaye, amén. Maak'a' xiw, maak'a' xutaan. Pero kiwan chan k'aru pe' xye li Dios naq wank sa' timux'eqin tento tqakuy xmaak chan. Pero matkuyuk wi' chik, ah, listo ninse'ek chiru yal xk'utb'al. Peor wankat. ¿Cuál te descansea, hermano? Dios. Bendiciones, hermano. Xko, Waj chikwil chan. Tona colores se te beban pay. Sí, que nos que. Meewiib'a eech'ool seepaab'aal. K'ehomaq chi jun eek'a'uxl eech'ool chan. Meek'e rilob'aal rik'ineb' leerech aj paab'anelil chan. K'ehomaq eech'ool chi junqalex chan. Li yo xk'al inch'ool. Ninxikilaq b'ar xk'e predicar. Yookin li yookin. Porque ninra li Dios ut nawaj kole'k injunes. Wi nan yuwa' k'a te'xk'e xch'ool, moko kilom ta chikan. A'aneb' rilomeb'. Rilomeb' b'an. Jo'kan naq k'e aach'ool aajunes. Ochb'eeni li Dios Yuwa'b'ej. Dios K'ajolb'ej, Dios Santil Musiq'ej. Ochb'eeni ayu. Jun hoonal xinwulak chaq sa' La Sultana, sa' Salacuín. Xine'xk'e chi b'eek li hermaan oxib' oor re saqew re. Sa' k'iche' xinb'eek injunes. Yo li hab', hermaan. Pero xinye re li Dios, moko injunes ta, wankat wik'in. Porque tiene que tinchalq, tiene que tinsuq'iiq chaq, b'ar tinkanaaq. Ka'ajwi' jun ajwi' li bus en las 4 de la mañana, wankat aran, bueno, tiene que tinchalq. Por eso, qatzolaq b'eek qajunes. Pero moko qajunes ta, qochb'een li Dios.